Pathian pakhat ah mi pathum a um kan ti tikah hin pakhat le pathum hi aa ralkahmi aa kalhmi cawnpiaknak a si maw timi te kha vun kan pehpiak ṭhan law tiah kan sawm hna. Siseh, hi question hi pakhat le pathum te hi ai kalh ngaimi khi a lo. A ruang pakhat, Pathian pakhat a mi pathum kan ti tikah balte in a hmasa bik ai kalh lo ti kha van chim ka duh. Ai kalh lonak a ruang cu kan ti tikah hin mi pakhat ah mi pathum kan ti lo i Pathian pakhat ah Pathian pathum kan ti bal lo. Tahchunhnak ah mi pakhat ah Pathian pakhat ah Pathian pathum ti usilaw khakha cu ya Pathian pakhat na ti fawn hnu le Pathian pathum na ti ai kalh ko cu ta ti kha ti khawh a si. Cun mi pakhat ah mi pathum ti usilaw ya mi pakhat na ti ya mi pathum ti cu a si khawh ṭung lo timi kha a si hnga. Nabal ti kan ti tikah hin Pathian pakhat ah mi pathum i Mirang holh in van experience a van fiang tuk khi being le person hi study ka tuah i being le person hi Lai holh in ka fian khawh timi hi Lai holh biafang cu fian a har taktak. I Mirang holh kan theih bantuk being timi cu sinak a si i person kan ti tik ah khin cun mi sinak khi a va langhter hnga. I hika zawn ah hin being, one being in three person, sinak pakhat Pathian sinak ah an i hrawm. Pathian sinak ah khan pakhat an si i mi ah khan cun pathum an si. Cucaah cun ai kalh lo timi te kha van chim ka duh. Tahchunhnak ah Pathian sinak ah pakhat, cun Pathian pathum tritheism khi siseh law cucu contradiction ai kalh bakmi si hnga. Cun mi pakhat ah mi pakhat ti usilaw mi pathum ti usilaw cucu ai kalh bakmi si hnga. A si kun ah being le person timi cu zeitindah ai dan kun hnga timi te kha tampi zong nih theih kan van duh cio ṭheumi si le i being kan ti tikah sinak kan ti tikah hin vawlei cung i a ummi paoh nih hin sinak an ngei dih. Tahchunhnak ah hi Bawiphen zong nih hin sinak a ngei, cun atu ka ṭhutnak zong nih hin sinak a ngei, atu i Zoom kan tuahnak kan hmanmi laptop pawl zong nih hin sinak an ngei. Cu bantukin nangmah minung zong nih hin sinak na ngei ve ṭhiam. Cu zeidah na si ti si ahcun minung na si. Cun hi Bawiphen zong nih hin sinak a ngei i cu a sinak cu zeidah a si ti si cun Bawiphen a sinak kha a ngei. Kha a fawinak cun vawlei cung i a ummi vialte nih hin being sinak everything has being a ummi paoh nih a fawinak cun thingkung zong si ko lai, ti hnah thing hnah zong si ko lai. Cun zeizong vialte na mitthlam i atu in na thluak na van suaimi vialte kha sinak being a ngei dihmi an si. A pakhatnak ah. A pahnihnak ah van chim ka duhmi cu a person mi sinak te hi van hal hna usih law. Mi sinak kan ti tikah hin Bawiphen hi sinak cu a ngei na tein minung sinak a ngeih lo tikah Bawiphen na hman lai ah hin Bawiphen kan hmang ta lai maw ti hi khunh hal zong a hau lo. I kha zawn ti ka cuai van ka thlai pi lo ṭhutdan zong kha na ṭhut lai ah khan a um ti na theih ko na tein Tahchunhnak ah na cungah ka ṭhu kho maw timi kha hal zong a hau lo. Sihmanhsehlaw minung zawn hi tahchunhnak van la hna usih law, tahchunhnak ah mi pakhatkhat phone chawnh na duh hna zongah hal ta hmasa an hau. Phone kan chawn kho maw timi kha hal ta an hau. A fawinak in cun vawleicung i a ummi vialte nih hin sinak an ngei dih. Sina belte in minung bantukin ti mi sinak personhood a fawi Mirang holh kai hlan cun minung sinak personhood hi kan ngei lo. I cucaah cun hika zawn ah hin Trinity kan ti tikah hin a pakhatnak ah one being kan ti tikah hin zei dah kan hal ti cun what is it timi ti zeidah na si timi le ahodah na si timi khin ai dang. Tahchunhnak ah hin atu in hal ning law ah zeidah na si ti kan hal si ahcun zeitindah ka leh awk dah si ti si ahcun minung ka si ti kha na ka leh awk a si hnga. Ahodah na si kan ti si ahcun keimah na ka hal si ahcun kei cu Solomon ka si. Uceupi cu uceupi si, aa hmung cu aa hmung a si. Cu bantukin zeidah a si, Pathian hi zeidah, tahchunhnak Pathian khi min dang va ngei selaw, cu pa cu zeidah a si kan ti si ahcun kan chim hnga dingmi khi Pathian khi si hnga. Cun ahodah an si ti si ahcun Pa, Fa, Thiang Thlarau kha si hnga. Vawleicung ummi vialte nih hin sinak being timi te pakhat Pathian pakhat a sinak being he an ngei dih. Bawiphen cu bawiphen a si. Ṭhutdenh cu ṭhutdenh a si. Sinak a ngei ve, a um ve mi si. Sihmanhsehlaw an hi thilri pawl nih an ngeih lomi zeidah a si ti si ahcun mi sinak an ngei lo. I nangmah hi a fawinak ahcun nang cu one being, one person na si. A fawinak ka hlan si ahcun nang cu sinak pakhat le pum khat in a nungmi minung na si. Sinain belte Pathian zeidah a si cun sinak pakhat le pum thum in a nungmi a si. Kha sikun ahcun cucu ai kalh maw ti cun ai kalh hrimhrim lo. I sinain belte zeitindah a si kun timi kha na ka hal a si ahcun keimah nih kan leh khawhmi a si hnga lo. I bia kan explain khawh lomi paohpaoh hi zeitik hmanh ah a palh tiin khin Kawl holh kai hlan cun kauh chiatchiah awk a ṭha lo. I thil pakhat khat explain nai timh i na explain khawh lo zongah khan biathli timi kan ngei lengmang, mystery timi biathli thup hi kan rak ngei lengmang. A hleiin Pathian kong hi cu fian nai timh lengmang ahcun Pathian kong fian dih hi a si kho lomi a si. Cu tik caah si, sinak a pakhat an si. Natin minung pathum an si. Nang cu sinak pakhat na ngei, zeidah si? Minung sinak na ngei. I mi sinak zong kha na ngei cu ṭhiam i cucu a fawinak cun being sinak pakhat le minung sinak kha pakhat na ngei. Sihmanhsehlaw Pathian cu sinak pakhat ah minung pathum Pa, Fa Thiang Thlarau an ngei. Cucu zeitindah an i relate ti na ka hal si ahcun khakha zumhnak an cohlan awk a haumi kha tampi um. Kan biaknak kan zumhnak ahhin the how of Trinity zeitindah Trinity an cawlcangh timi hi ka hal hal usih ahohmanh a let khomi kan um ngai lo. Minung lei mitthlam sui zong in zeitindah an si khawh lai lu pathum ah zeitindah minung lei mit in sui nai timh chung paoh cu Trinity hi fian a har taktak. Keimah zong Trinity ka rak class ka lak lio ah hin fian kai harh cemmi cu minung lei mit in khin sui kai tim. Minung lei ka hmuhmi in hin kan theihmi chungin khin seihkuyin ka van i timh tikah khin khi seihkuyin kai timhnak nih khin thil tampi khi a ka donhkhanh tawn. Cucaah hin Pathian ca hin a si kho lomi um lo. Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si ko ahcun zumh a harmi a si zongah hin cohlan zumhnak bakin cohlan a haumi zumhnak tampi a um ti kha hika van chim ka duh. Cucaah Pathian pakhat ah mi pathum kan ti tik hin pakhat le pathum hi ai kalh hrimhrim lo. Sinak pakhat ah mi pathum an um. Nang balte cu sinak pakhat na ngei, minung na si i cucun mi sinak na ngei ṭhiam. Nang cu one being, one person na si. Pathian balte cu one being, three person a si timi te kha hika zawn ah hin van chim ka duh.